Мокшэрзянь интеллигенциясь Мордовиясо национально-культурной ширитнень виемась республикань культурно-просветительской пелькстамось Ельникень аймаксо. Форумось лемдсь мокшэрзянь поэзиянть ушодыенть Михаил Ильич Безбородовонь 110 кизэнь шачома чистэнзэ сялмокс топодемантень. Кадынк ламо юбилейть улить нинди, кона тоже содт 33 кизэтнень марто, зярдо минь интеллигенциясь уже сформироваться, зярдо государственность получась минь народоньки, мокшэнь-эрзянь народс, Мордовиясь типель, зярдо журналистикась кармась теевеме, васенце газетатне и Безбородов, эсь творчестванзо ушодызе Од веле газетасо. Михаил Безбородов шачсь крестьянинэнь семиясо Сыре Пичингуш велесэ. Мелеть сёрмадомс стихть тедень алянь кельсэ поэт тевензэ эйдьпингстэ. Аволь умок школань васенце класстнэнь Ёмла Мишась ладсольсь содавт мокшонь моротнень марто. Конат улема кепедизь мелеть седе товонь сёрмадомантень. Эсь васенце стихотворениянзо Михаил Ильич сёрмадызе велесэ культурной тевть виемстэ. Стихотворениясь ульнесь нолдазь «Од веле» газетасо, моравтома куця лементь ало. Михаил Ильич Безбородов эсь творчестванзо сэрензэ коряс ульсь итя пингс ладс мокшонь васенце поэтэкс. А ваномак сень лангс, што и мельганзо ульсть сёрмадыйть пек чеберстэ. Но сон ульсь васенцекс, конась кепедизе мокшонь кельсэ поэзиянть профессиональной сэрьс. Вот мерьктямо. Сонь поэзиясонзо улить стамо тюст, конатнень а свал вастсыть лия поэтэнь стихсэ. Эсь «Вирь» стихотворениясонзо Михаил Безбородов невтьсы пертьпельксэнть мазычинть, кшить лямбанть, лопатнень кашторкстнэнь ды виренть кельменянть. Те стихть ловномсто саевтяма мельс. Мерьгат, сон коды кшинь цильв, лиензь кожухова. А Михаил Безбородов кундазе сонь и лембе кедьсэ путызе эсь кагадонзо лангс и сынь арасть не стихекс. Культурань кудосо, косо ютавтовсь форумось, ладяволь книгань выставка, конась кепедсь Михаил Петровичень Ельникень аймаконь поэтнэнь ды писательтнень ледстнематнеде. А невтевсь видеосюжетэсь азнэде сень колга, кода ладявсь эряво творческой кись Михаил Безбородовонь. Сценанть лангсто школань тонавтницятнень вельде марявсть мокшонь и рузонь кельстэ стихть, конатнень сёрмадызе поэтэсь. Сильбе нармантне састь мейле, конат ушодсть лембе крайс. Шудсть ведтне лейтнень эзга, куро коське паксянь кись. Лядыкс ловтнень моданть лангсто нардасынзе тундонь кшись. Пизи тундонь сельме пиземесь, карксокс верде алов прай. Луганть лангсо келемсь пижесь, кшинть куншкасо коштсь лай. Вирьга, садга шувтнэ панжсть, колхозс сокамо кундасть. Панчтомо медь кандсть, симбенде максыль тундась. Пакся ванат мельце касы, колхозс сокай тракторсо. Симбе сокав моданть валсы, кедю араб цёрасо. Ледстямс поэтэнть Ельникав састь сонзэ ялганзо, содавикс ломанензэ Саранск ошсто инжеть. Форумонть кочкаесь Мокшэрзянь народной регионтнэнь ютксо общественной пуромксонть ветицясь, Огарёвонь лемсэ университетэнь филологической факультетэнь деканось Юрий Мишанин. Уже ленди, што 30 кизэтне ламотне ульсть шавт, ульсть репрессированной. Вот. Но симба сяка. А ваномак тень лангс, 33 кизэтне те се пингс, зярдо теевтельть основатне. Мокшэрзянь культуранть, интеллигенциянть, науканть, искусстванть, ну и государственность и истяк тов, истяк тов. И сень эзда китнень теезь ульсь Михаил Ильич Безбородов. Сон минь поэтэнь ки, сон минь кенярдомань ки. Литературно-музыкальной композиция невтсть Ельникень аймаконь культурань кудонь покодихни. Сынь азандызь поэтэнть личностенть и мокшэрзянь литературанть путксонть колга. Композициясь ливтевсь стихень и моронь вельде. Кизэнть вирняй, пиже лопаняй, Пси манишиняй, шигакяшиняй, Яксян потмоват, чувтнэнь ютковат, А пингень. Михаил Ильич Безбородов эрясь афламос, но 28 кизэ сон кенерсь теемс ламо. Сатвкс марто сёрмадсь стихть и покодсь поэмань жанрасо. Ёвкс, кона ульсь поэманть эйсэ, маштсь невтемс крестьянтнэнь революциядо икелень пингень покодемань тевтнень. Эсь политической лирикасонзо невтизе мокшэрзянь народонть ваймань и величиянь коензэ. Оцю путвкс поэтэсь тейсь национальной драматургиянть виеманстэ. Михаил Безбородов васенцесь, кие сёрмадсь пьеса стихсэ мокшонь кельсэ. Ваномак Михаил Ильичень произведениянзо лангс, ули кода ламоде тонадомс. А стак ламоць мокшэрзянь поэтнэ ловносызь сонзэ эсь тонавтыкс. Афкя Максим Бибанонь, Александр Малькинэнь ды лиятнень поэтнэнь таколовты стихотворениясно ульсть кеподевть Михаил Безбородовоньде. Эрьзя ды Шибаков – кавто ломантне, конат эрясть а вейке шкасто, конатнень ульнесть а вейке тевест, вейкесь тейсь, омбоцесь шнась эли сялдсь, вейсэндявсь Надежда Мирскаянь, прозаикенть, журналистэнть ве книгас. Степан Эрьзя, Николай Шибаковонь вановтонзо ало книгань презентациясь ютась чинь ютазь печатень кудосонть. Журналисттнэ, сёрмадыцятне ды сеть ломантне, конат вечксызь Эрьзянь, Николай Шибаковонь ды эсензэ Надежда Мирскаянь шкинемаст, пуромсть вейке морго экшс. Николай Ишуткин, Эрьзя ды од нолдавксонь редакторось, тешксты течинь питнечинзэ культурань эрямосонть. Течи минек покш чи культурной эрямосонть, кода республикань, истя Россиянь, истямо фундаментальной, кода мерить, важодевкс эрзядо, кода искусствоведениянь бути варштамс ученоенть ёндо, те да, истямо покш фундаментальной робота тесэ теезь. Книгасонть аволь ансяк ине скульптордонть, истя жо эсензэ Николай Ивановичень ланга. Ниленьгемень иеде икеле мастерэнть 100 иетнес Николай Шибаков, «Советская Мордовия» газетань журналистэсь, нолды книга Степан Дмитриевич Эрьзя «Шкинемань стакачитне». Сыргась сялдома ды теке марто сюкпрянь мельспаронь валт ды мельть сёрмадомс седе тов. Ванноматне поладовсть. Материалдонть пурназь ламо, сынст ютксо скульпторонть пельде ялгатненень сёрмат. Ломантнень марто, конат содылизь Эрьзянь ды эсензэ журналистэнть ютксо сёрмалема, фотокарточкат ды документт. Ансяк нолдамс меленть тевс эзь лисе. 1984 иестэнть Николай Шибаковонь лотки чавомо седеезэ. Эсензэ пурнавкстнэнь сон максынзе Надежда Мирскаянень тонавтницянзо туртов. Ды вана 30 ламо иетнень ютазь ине скульпторонть шкинеманзо салавачитнень ванстыця рукописьтне лиссть ве книгас. Надежда Михайловна покш путовксозо теньсэ, што сон весе пурнызе, эсензэ материал тозо совавтсь. Ламо совавтсь материал, конат васенцеде лисить те книгасонть, особенно иллюстративной, сёрмат, конат ульнесть Николай Ивановичень лемс, састь эрьва косто мирэнь эрьва ёндо, лия масторсто. Весе те ульнесть книгантень совавтозь. Кевкстеманть лангс ульнесть арасть полавтозь Николай Шибаковонь кедьсэ сёрмадозь материалтнэ Надежда Мирская мери. Эряви пелемс, витнемс сонзэ мельга тексттнэнь. Николай Иванович сонсь сёрмадсь видестэ, мельстуезь ды парсте арсезь. Маргарита Сорина скульпторонть лемсэ музеень важодицянть валонзо коряс васенце книгась Эрьзядо прявт лездыця искусствань ваныцятнень туртов, конат важодить Нефёдовонь шкинеманзо марто. Карми арась те книгась лезэв, кавтолдомат арасть. Эдь эйсэнзэ паро журналистэнть вановт ало ине скульпторонть эрямось, конась весемесь пурназь ёроков прозаикенть кедьсэ. Иркутсо улить сёвонень, фарфоронь и керамикань эзди изделият. Сынь симбань тейсазь сяконень тии мастертнэ. Сась течи Александр Русяев Саранск ошонь культурань кудсо невти мастер-класс. Сятнеде, кинь ули мелест аф ансяк ванномс анок тиф изделиятнень, но эсь пряст ванномс сяконень тии мастертнэнь ваксс. Саранск ошонь культурань кудсо панжовсь 2015 кизэнь мастерс выставка. Декоративно-прикладной творчествань покодематне керамиканть коряс мазыйть и афкя ладсот. Выставкань ваныцятнень мельс тусть сёвоньстэ тиф покодематне, сестэ пачтсть сяконень тееманть коряс мастер-классонь анокстамотне. Сон ютавтызе од, но симбанде содавикс мастерэсь Александр Русяев. Саранск ошонь мастерэсь паро мель марто тонавтызе симбань сяконь теема ды азандызь покодеманть эрь кодамо техниканзо. Сонсь Александр Русяев сяконень шарыть ваксс озась ниле кизэде икеле. Теманть коряс тевензэ афкя ладсот. Се пингстэ сон эзь арсе, што 34 кизэде мейле сонсь карми макснеме сяконь теманть коряс урокт ды мастер-класст. Васенце пачась вал поколь марто. Тявто кортась эсь васенце покодеманзо коряс мастерэсь. Эрьшень шобдавасто иляць покодимась куроксто максь канфкс. Васенце сёвонень сяконянть Александр Русяев стизе ансяк ниле ковдо мейле. Се пингстэ сембе тевсэ мастерсь вестева кашезь тушонь сяконь тии шарыть вакста. Сембе питне покодимакс сон лувонце палкан вечкома налкшть. Те налкшть тив валторна марто алянь ладсо. Сон сяконь тиесь кирдсы кудсо. И вов течи Александр Русяев уже наставникень коряс озав сяконень шарыть ваксс и невти шабатнеде мастер-класс. Анастасия Грачева явозе меленц озамс сяконень шарыть ваксс. И смузю вятить лездыманц марто теезе соньсем васенце сёвонень сяконянц. Мастер-класс ютась Саранск ошонь школань шабатнеде. Од ваныхне содасть эстест мезе-бути мельс тув. Течи эрь ученик тульсь пингец ащемс сяконень шарыть вакссо. Эсь кедьстэ сюпавсто теезь мокшэрзянь някатне, сёвонень валдо баягинетне, эрьва кодамо раськень оршамопельсэ чувтосто керязь ломанень рунготне, артозь чакштне, Мордовиясо эриця раськень ярсамопельтне, эрьгелиця моротне ды киштематне, раськень койтне-кирдатне. Ды те весе добрые традиции из прошлого в будущее ошонь фестивальсэнть. Ламо жанрань покшчись чопавтинзе инжетнень минек республикасо эриця раськень шкинемантень ды макссь марямс эсь прянть Мордовиянь культурань тевкадовксонь пельксэкс. Сюпав декоративно-прикладной шкинемань невтелмась, раськень оршамопельсэ морыцятне ды киштицятне теизь коштонть ёвкс лангс молицякс ды кандызь инжетнень неть умонь шкатнес, зярдо свадьбатне мольсть недлянь перть седей токиця лайшематнень марто, зярдо весе веленек эрьгелемань моросо ильтясть тундонь ды кандсть ульцятнева наряжазь килейне, зярдо пурнавильть весе малавикстнэ лемень максома салава коентень. Ой, настроение пек чиберь, потому что возрождение старых традиций те пек паро. Стане паро сединязынок, сяшкавани ваимат там даже. Потому что иденковок вместе сазь ванца, если ванивага обычайшнен, тоже пек довольны. Залось чопавтсь раськень покшчинь коштонтень. Сценанть лангсо ладить одирьва, ютавтсть мастянь перька кужот, седейризкс марто лайшить рекрутонь уцясканзо ланга. Мазый Павлопосадонь пацясо тейтертне морыть морот ды теить ванстома някат. Тесэ весемесь лекси раськень сюпав койтнесэ. Минь течи арсинек невтемс одирьвань саема коенть. Кода седикеле сакшность одирьвань мельга, кода сонзэ пурнасть, кода сонзэ ильтясть однасумонть или сы шкань мирденть кудов. Вана истямо минь коенть, минь сонзэ невтинек эсенек культурань кудосо, а течи вана арсетяно тесэ невтемс. Минек коенек улить, аволь вейкеяк. Минь ведявань озксонть минь невтинек аволь весть. Роштовань кудось эрьва иестэ невтнетяно. Сон уже теевсь коекс, те роштовань кудось. Невтнетяно минь ней вана арсетяно анокстамс солдатонь ильтямо, рекрутонь ильтямо коенть. Истя жо карматано невтнеме. Мейле Норовавань чи, тундонь ильтямо коесь, минь истя жо сонзэ кизэнь вастома коесь. Седикелень койтнень а эрявить стувтнемс, сынь ведь кандыть ансяк паро, те минек сюпавчи, и сонзэ эряви ванстомс. А минь ведь ламо койтнень стувтынек, и тень кувалма минь пертьпельксэнть карминек, кода мерить, рудаскавтомо. Весе и ведесь рудаскавтозь, и коштось. Но кода ней минек эрямс? А ведесь, коштось, те минек эрямонок. Сынь рудазовт кармасть, минек эрямосяк сон ведь нурькалгады. И секс эрявить вельмевтемс неть койтнень, седе товгак сынст ванстомс, и кадык содыть, что ульнесть истят койть, ванстасть и виренть, ванстасть веденть, ванстасть и коштонть, седикелень койтнень кувалма. И тонавтнить кадык одтнэ. Те пелькстамосонть эйкакштне пелькстыть васенцеде. Карина Дубинина сась Зыкова велестэ. Эрьгелиця тейтересь мазый эрзя-мокшонь оршамопельсэ, руз. Ялатеке, вечкевикс сёрмадыцянзо ютксо эрзянь ёвксонь ёвтницясь Серафима Люлякина. Валске рана овто стясь, сельнень инжекс сыргась. Канды Миша инзей тензэ, пешксе керень кептерезэ. Селень чачома чись, друк овтонь ревесь вастызе. Ков истя ялгась сыргить, кона ёнов янот кить? Молян селень инжекс ды кандан изнеть казнекс. Нать, а неят начко, росо, арсян истя, превесть косо. Вана тезэ озатано, тошнакадынь, кортатано, вана тарадтнэнь лангскак мон чавсесынь чичавкат. Чиремсь овтось тарад лангс, мерят теке стака каст, венемтинзе пильгензэ, стувтызе кептерензэ. Ёжов ривезесь те шкасто саизе кептеренть састо, верев прянзо кепедизе, ношкстазевсь, пулонзо шлизе. Зярдо росыне соркстась, ансяк сестэ овто стясь. Вансы, инзейтне арасть, манизе ривезь патясь. Пек кежензэ овто састь, эсь прянть мурнеме кармасть. Истя мезесь пачкодинь, мик ривезень манявинь. Сави видьстэ меремс теть, эряк, Миша, эсь превсэть. Васенцеде «Добрые традиции из прошлого в будущее» фестивалесь ютась 2014 иестэ. Ды иеде иес сонзэ содамочись касы, ламолгадыть пелькстыцятнеяк. Седе ламо обрядт путовить сцена лангс. Те корты вейкеде, сынст а стувтыть ды те шкас ледстнить. Те ламо жанрань покшчись лезды содавтомс минек покштятнень-бабатнень койтнень-кирдатнень марто аволь ансяк велень эрицятнень, но и ошонь ломантненьгак.